Ya. Met deiz eus dehouto er Burkina. 10%, 20% nebeutañ. Petra peseurt perzh o deus er broioù-se? Non, me, me zo bet bloaz zo, hein, bon, e Kongoussi, lec'h ma 'z eus bet abaoe traoù kriz, hein, peogwir e, e norzh Kongoussi, 40 kilometr eus Kongoussi, ez eus bet kêriadennoù a zo bet taget gant djihadisted. Ar re a c'hell dont deus ar Mali. Kongoussi a zo 620 kilometr deus ar Mali. Gant, ur, ur, gant motoioù e reont buan a-walc'h, e div eur pe deir eur e c'hellont bezañ war al lec'h, fuzuilhañ tout ar gêriadenn, pezh a zo ingavel, hein, ha mont en-dro. An archerien evit bezañ dija gouzout ez eus bet un dagadenn, da c'houde mont betek ar gêriadenn, pa'z a en-dro an oto pe ar velomoteur, ar Yamaha, ar re a zo pell pell da c'houde. Setu d'am soñj doareoù d'ober an terroristed ma kerez a zo tagañ e meur a lec'h. Bon, me n'on ket ampart war an aze, hein, met pezh a lavar kalzik tud eo n'int ket ken ken niverus-se. Ouzhpenn int aes da anavezout peogwir n'int ket alies n'int ket du. N'int ket deus ar Mosied pe voilà. Int tud ba gwenn o c'hroc'hen hein, pe arabed, arabed 'vez lavaret hein. Touareged ivez. Pezh a zo c'hoarvezet eo evel-just ben p'hon eus bet ni ar mennozh vat da dagañ Kadhafi. Voilà. Ben, lod amañ o deus lavaret pebezh ni zo ampart ha tout. Pezh a zo Kadhafi a implije Touareged evit e, e penaos 'ta evit ar gward evit diwall anezhañ kwa. Gant armoù ben, a vez kavet bremañ e, er Burkina peogwir ben, hervez diskaret Kadhafi ar re petra o deus graet klask boued da zebriñ ivez ar soudarded den ebet evit paeañ anezho ken. Setu en em lakaet war o c'hont o-unan alies a-walc'h. Bandennadoù, ben evel ma oa amañ er C'hrennamzer, hein, a-benn ar fin ez eus bet ivez La Fontenelle ha tout aze tud ben voilà, war o c'hont o klask arc'hant digant ar veajourien, o tagañ an ilizoù, met an Afrika zo deuet evel amañ er C'hrennamzer, da lavaret eo ben tud a zo en em lakaet war o c'hont o-unan evit evit reiñ boued da zebriñ d'o familhoù ivez. Hag e kemeront anv an djihad bremañ peogwir eo deus ar c'hiz, kredabl. Evel un tammig e Korsika ivez poent zo bet, ben tout ar mafia a kemere anv an autonomisted evit reiñ un tammig voilà, bezañ gwelet mat. Mais an torfetourien-se, pet emaint, ben matrehe bro ar Frañs a oa, met pezh a zo e Kongoussi da skouer, e ben ez eus ben tout peizanted ar gêriadenn a oa e-kichen a zo o deus kuiteat o atañchoù, o fermioù hag a zo deuet da c'houlenn repu e Kongoussi. Setu ar gêriadenn a rea a ra 5020 a dud hag ez eus 30 000 a repuidi bremañ bemdez da voueta e Kongoussi hepken. Hein. Ha pa welan ez eus amañ e vez amañ diaezamanchoù evit digemeret pemp pe c'hwec'h a-wechoù ar repuidi, eh ben ar re a deu a-benn da voueta 30 000. Mais ar re a ra tro ar Burkina, deus ar Mali, deus an Niger, pe voilà, hag a eus ober beajoù berr, rak hag a vezont evel-just digemeret gant tud hag a zoare bopel zo. Met ar re-se n'emaint ket evit en em ziskouez. Mod all e vezint disklêriet da c'houde hag a...